sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam akayat natyag pailinged iti nagan a Crescencia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakababain man ngem inturturad kon nga impatulod toy surat ko. Ammok ngamin apakaadawan iti adal toy innak istoryaan apadas ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Umayak man, Manong Oscar. Manong Oscar, adda ka kadi. Yahoo! Dumanon ka dito, yading ko. Adak dito kusina. Apa yan? Agan ano ka, Manong? Ay, maningarot tirik na kading ko. Pampanunutag tagitimula ka natangkin pagay. Dapela nalpas nga inabunuan. Ngam nagsakit ang matan. Napanan man nga minan ay adyan na laing nga asawa, Manong. Ay, dak manamoy tinay niya tao. Napanban nga tanakisugalan na. Day taket ti bagbagak pay laidikan ka, Manong. No apay ngamin anang asawa ka pay laeng. Oray kumamat no pinilim anaimbag ti inasawam iti may kadwa agundaway. Ay, anya ngay garod katata ditana. Talaga siguro akas tatibiyag kabagis. Ti kunamket di, iso ti pinilim agasat mo. Ha? Kasano adi ka marigatan nga agkayod, ket adumo ngamin ti pakpakanen. Agasem met tadwa nga anak na nga ingkamang nakenkangay. Sabali pa'y ti dua nga anak yo iti day di manang nena. Iso nga ita, agsakit ka. Malala, gusto da itan. Sabali man ang tinaturong ti saritaan ta. Agimbagak tumot lang ka di. Banog ko la siguro da ito, ading ko. Oh, adda kayo gaya man, Manong. Uwan ading ko. Nay, nakaminsamot ti kaladawan. Pasensya kayo na atan eh. Marigatan mo't ngamin ni Diyan sa magna. Amumat, dakilan ti Diyan na. Ay, wanan niya. Dandani pa'y kit din nalipatak ang masikog kagayam abalasang Janice. Ha? Auntie. Nakasagana ka na, dagiti makan. Agay ayaban, dagiti nang isagana. Iso nga umay kayaw, tamangan tayaw. Ay, wala. Naimbaglangan nga agpaiso. Tada dagiti nang isagana iti pagsasangwan tayo ita. Saan akas ka dagiti daduma dita nga awan maitultulong da? Ha? Auntie Crescencia? Agaman niya ngay ngarod. Talaga kas tatibiyag. Di dala tultuladan dagiti anak ko. Ti panagadal da, ti pangpangruna da. Saan ati panagpasikog da. Mala, husto daytan, Crescencia. Intay uki din ijay kusina. Tanakadasaran ti makan ijay. Umay kayon, Oscar. Janice. Kanya man ang tisang sangita manak ko. Ay, awan tatang. Diyay ka di manan pa nagsasaon ni Antim a Crescencia ti pagsangsangitam. Tatang. Ay na, bayam ka din na Antim anak. Kasla di ka pailang naruam kanwana. Talaga akas jayon ti ginatao na. Kan maysa, saan laang mo't asika ti pagpabainan na. Pudno matkit niya dagiti bagbaga na tatang. Inununak ti nagpasikog ngam ti panagadal ko. Ay, mala, gusto na itan. At daditaritan kunak manin. Saanin ang maisubli pa'y tinapalabas. Iso asapay lang kuma. Tagbaling na adal kayong kadayta, anak ko.
Hello, friend. Di mat agsapsapol ka iti pagtrabahwam? One friend, apay, adda ka di among. Adda, friend. Agsapsapol ti bus ko iti talken na nga agbantay iti may sa pwesto na iti pasalubong. Patsyak ama gustuam. Nang runa kat medyo dakkel da nga agpasweldo. Oh, irekomenda nak man nga rod, friend. Kayat ko da ita at trabaho. Sige, friend. Kasaritak ti bus ko. Tano arigladon ti amin, awagan ka adagos. Sige, friend, kat itapay laang, agyaman akon. Sige, kasaritak laang biit ti bus ko. Awagan kan tumanan inton madamdama. Bye! Agan anad kay ti lugar pa naman ako Di mo baybayan ti bagimijay. Wan tatang, uray da kayo. Di yu kumamat abuswan ti bagi yung agtrabaho. Tapno di kay tuman ang sakitan. Wen, danag mo na ya. Banlog ko lang siguro dayjay. Kita naimbagak atagos. Di kay madanagan. Taapaman nga agsweldo patuludan kay to adagos. Isopay mo't amainayon iti gatang yu iti masapsapol dito'y balay. Ay na, di na ka di pa kadanagan anak ko. Sa nabalay, tadamot ni ating mo a Denver. Kabailan mi matag sapol iti agpay kada kami anak ko. Urnungam kid iti sweldom, tapno addan to usaram inton agkasapulan ka. Di kay ka din agkad-kad tatang. Mabati iti poderyo ti anak ko. Iso nga obligasyon ko nga rod ti mangted kada kayo. Anya trabaho di anak mo iti syudad nga Manong. Sales lady kabagis. Oo, nga ta. Ha? Kita taamangan mat no agpagpabayad kit di ijayan. Amangan no inton madamdama kat masikog manen nga agawid. Na, nagalas mo't ti pagkit kita ami ti anak ko, Crescencia. Uray kas kasano, saan mo't akas ta di anak ko? Ay na, amom ayak kabagis. Ha? Kita dagiti daddo maabagbalasang dito'y lugar tayo. Idi na panday jay syudad. Gin-eemada, ngam idi agbayag kas jayon ti trabaho da. Sabali ti anak ko kabagis. Nasingpet ni Janice. Di na maramid ti kas iti bagbagam. Oho, amom ayak ko nakmanen. Crescencia, No talaga nasingpet. Saan ko nagsikog abalasang? naawanan ti bagam. Mabalin mo ti pumanaw. Ay sos, bagbaga am di anak mo. Di ka agbalin akon sintidor, Manong Oscar. Ag-blowout ni Aiza inton graduation na. Ireserbaan naktuman iti dua baboy, manang. Ay katuan aading kaw. Sige, taibagak to kadagiti boys ko ije pigiray. Agyaman hak, manang. Itapay laeng kablaawan kan. Kamaudyanan na, agpaturpos kamutlaangan iti kolehiyo, Crescencia ading ko. Ay, siyempre, akabagis. Nasing po ngamin dagiti anak ko kunakmanen. Amo dati dumngeg iti sao. Iso asigurado ak makaadal danto amin. Ay kat mayat angarod no kasta. Itultuloy mo abagbagaan dagiti anak mo. Iti kasta agturpos da amin iti kolehiyo. Ay na, awan rumbo nga pagdanagam kadagiti anak ko kabagis. Ngamin, saan danto atumulad kin ni Janice akaanakanta. Adata ka manan ako nakon, Crescencia. Di mo ka din dilawan di kaanakanta. Kaasimot, saan lang aruden at tinakderante na kasikog keng kuana. Uyawang paylaang may. Kasano kat agmay-may salangarudan ni Manong Oscar amang isaksakan iti panagadal na tanatay mutanday di manang nena. Angam kasjay kit din tinaramid na. Nagpasikog kit din ti garamping at ababae. Mala, husto daytan, Crescencia. Ay napasensya amon ti panagsasaok manang. Ngampud numa ngamin, saan ka de? Uray pa'y kabagis, saan anasaya at tikas da pa nagsasaom. Naganak tayo amin, di tay ammo ti mapasama kadagiti sumarsaro nung aldaw. Day ta kumati imulam iti panunot mo kabagis. Day tangamin ka takon di asawa ka iti ub-ubing ngamsi ka. Anya ngay, insukat da kamut laeng, pinanawan da kan Manong Oscar.
Nakakaasi kayo mat. No apay mat adi kay mo lalumong lungawan. Naisaltag kayo mat iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Naganak abalasang ni Janice, ni Mut Denver, agkarkargador laang ije palengke. Anya ngay mo't tinaganab ni Janice ang nagtrabaho ije syudad. Awan samot, saan samot ang makaurnong? Ay kat makaurnong tulat tamot akabagis. At dan tulat ta. Ay sus! Agmalmalas kayon sa mga agpaysumanong. Ay, kaasi kayo mat. Nakurang kad sa ngamin iti diskarte. Iso akas ta kabagis. Marigrigat akmat idikat. Agpapada tayo laang idi iti kasasad iti biyag. Ngam insurok ngamin dagiti anak ko a dumiskarte iti biyag. Iso akitam. Dakkelan ti maitultulong da kanya. Pinadakkel da ti balay mi. Ingatangan dakpayan iti lugan ko. Kun addan negosyo ijay ili. Agpautang ka man nga rod kabagis. Tapagpuunan mi man mo't ngagnegosyo. Ay, kwa, pasensya kan manong. Ngam awan maipautang ko, tanakabang ko amin a kwarta. Nainbag ta nagawid ka manang. At ay bagakin ka. Anya day ta, Denver ading ko. Di mo't planom taga abroad. Wen, ngam parikot ko nga ro ti aramata. Manang, kaya't kumit taga abroad. Ha? No interesado ka, at daan mo kamang tulong ka data. Mapitlaan, talaag ti papilan ang isuratan da kadagiti requirements. Dahito'y manang. Kitang. Fly now, pay later. Un manang. Dahito ti applyan ta. Tapno awan gastusan ta. Inton bigat mo't laang. Rugyan tam ti mangilakad iti papeles ta. Denver ading ko. Apay manang. Kaslad da kayat mong ibaga ah. Apay no siyak pa iti umuna nga agabrod. Ituloy mo pa iti agada lading ko. Ha? Di ka agda nagtainton adda akton ichay kat makaurnong akon. Si kanto mo titulungak nga agabrod kalpasan ti graduation mo. Sige manang. Nalakaaklaan mo't kat akasarsarita. No isutaan mo mapagsayaatan tayo. Di iso nga rot ti aramidon tama ng Janice. Diyos ko, amom dagiti kasapulan mi. Kat amok asaan da kami abaybayan. Iso nga agtalak kami kan ka, apo. Kayat ko atulungan ti amak. Kayat ko amananam na kumamat tinanam ay apanagbiag. Kastamot ti anak kan ti kapsat ko. Iso ano pagayatam ti panagabrot ko. Ipaay mo kadidagiti kasapulak. Iti kasta kat matulungak ni tatang. Agraman ti kapsat ko. Kang runaan iti amin. Maipaayak iti napintas amasakbayan ti anak ko. Anya, umutang kayo ko na, manong. Uwan ko maano dapan nakabalin na kabagis. Apay ngamin aya, akon di abroad ti anak mo, no awan mo't aramatan na nga agabroad, kabagis. Apay kaskarina aya mo ti agabroad, kan maysa, kuna mo't a fly now, pay later ti ap-applyan na. O, aggastos kayo pay aya. At damot lang tapaggastusan na kabagis. Ay na saan amapidpidot ti kwarta kabagis. Pagrigrigatak ti kwarta, iso adiyo laklakaan ti basta umutang. Amok tumula ang adiyo kabaila na bayadan ti utagan nyo. Bayadak to ka di kabagis. Lading itak, ngam awan may pautang ko. Adda pangaramatak iti kwarta manong Oscar. Ipadasyo lang ang ti umutang iti sa bali. Mabalin mo't akin ni Manang Rowena. Wano saan kadagiti da dumapay akakabagyan tayo. Na, dakkel mo't unay ti ipapaarami jo abalayo kabagis. Uray di basit lang kumangamin tinapatag malpaas. Kundi pa dakkel kayo mo't iti balayo. Enton kwan, mabitin mo lang ti budget yo. Ha? Ay kwa. Diyak manam mo ka na Janice yung Denver.
Kunak nga uray basit lang, nga may mayat ka no, tidakdakkel. Ay na, agraraman kayo mat nga agpadakkel iti balay. Kitaan nyo dakkel nga agpaiso ti balay yo. Ngam amangan mat no awan ka ninyo. Ha? Apay, makanyo nga rod ti balay yo, no awan isaang yon. Crescencia. Dakdakkel mo tantoy balay yo, ngam jay balay me. Nakaraman kayo labasit, ngimatumatan ti porwayo. Ha? Ha? Ay, una yun dahi takapsat ko. Awan apulos nagbaliwan na. Kas talat ti ugali na, manipod pa'y idi. Ay, nagboring matan ti kastoy abiyag. Sapay nagbara ti panawan. Tinasayat. Mapan ko man kit di sibugan dagiti masetas ko. Isilpok ti hos, sakto iswitch ti tanom. Apay ngay, kilaat matan asim makit ti ulok. Maditirik na ka. Madi talaga. Ito ka kumanpay. Apay ngay. Kasla maurawak. Tulong! Tulungan! Hello, auntie. Kumusta kayon? Ay, kastoy kanakan. Jak makagaraw anasayaat. Gapoy ti pan naka-stroke ko. Simangpat kag ayam an manipod abroad. O, auntie. Kasangsangpot ko lang di kalman. Agawid mo't ni manang dyan isinto no may alawas. Apag guston to intun kasangay tanak na. Umay kayon to ije balay. Tadamot basit sa gana, auntie. Ay na. Napintasan ti biyagyo kaanakan. Agraman ni manang mo, Janice. Damag ko anakagatang kayo pa yan itilote yo ije kabagibang abarangay. Wenanti, naimbag man lang nga pagbisbisiyan mo't ni tatang kabayatan ti kaddana ditoy. Mangipatakder kami kanukin ni manang Janice iti uray basit lang nga negosyo, auntie. Naimbag kayo pa tanadungo kayo kin itatang iyo. Ngamdag iti anak ko, pinanawan dakon. Napatpatag ti trabaho da ngam siyak nga inada. Didak man lang umay sarungkara na pulos. Tila ang tangtangdanan da akatulong ti kadkadwak dito ibalay. Kasta ka di, auntie? Wen kaanakan. Kinapudno na. Kayat ko kumaakasarita ni manang mo. Takayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan kwa na. Kasta matan kan ka Denver. Nauyong akidi kada kayo. Numapampanunot ko dagitangin aramid ko. Makunkonsensya ak. So asapay la kumata mapakawan da kaanakan. Lipatan yun day dyan, auntie. Nusyak lamay sa. Awan kanyak day dyan. Nabayagan ang linipat ko. Imala ka talaga iti amam. Nalaka kayo ang mamakawan. Uray inuy-uyaw ko iti amam. Tultulungan naklata. Pasaray iso ti umay mang sarsarong karkanyak. Kat iso ti mangmangtad iti kanak. Iso upay ti magas asikaso kanyak no kwa. Rumbang laang nga tulungan na kayo at akabsat na kayo kat nga rod, auntie.
Di kay mapukawan iti namnama. Patse nga gimbag kayo pay. Huwan ka anakan, kat agyaman akmanan. Kurang mo pa'y kadi kabagis. Ipagamlaan ta iyalaan ka. Ado pa'y timakan. Nagbunggamot din ti kasangay ti apukom kabagis. Talaga napintasan ti biyagyo nga agama. Naasing amin na po Diyos kabagis. Patsyak nga iso tinang tarabay kadag iti duwa nga anak ko. Iso tinang iturong kadakwaday tinapinta sa gasat da. Manager mat gaya man ni Denver iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Wan kabagis. Ay na, nagpintasan at talaga ti biyagyo manong. At dapayan lugan nyo. Nagpintasan ti biyagyo ita. Gapo kadag iti duwa nga anak mo. Nakababain man. Ngam ala akon da ito agon daway. Tapno agkid daw iti pamakawan kan ka, Manong Oscar. Ha? Pakawanan na kadiya. Gapo ka dagiti agkakasakit apan nagsasaok iti kalabas. Ay na kabagis. Lipahati mong dayjay. Awan kanya akong dayjay. Nabayagan alinipat ko. Ay na, talaga nakasingsingpot ka, Manong Oscar. Sapay la ko mahataad ado upay a bendisyon ti sumangbay kan ka. Kan iti si bubukal a pamilyam. Katulitak manan ti agkid daw iti pamakawan, Manong Oscar. Dua atawan meten tinapalabas manipod idi naatakiak. Nga magingga ita awan paylaeng nagbaliwan ti kasasaad ko. Agtultuloy latamet ti panagpaagas ken panagpa-terafik. Pudno a maitad amin a kasapulak. Ngem no maminsan sapsapulak latamet ti presensya dagiti anak ko. Banag adi damet maipaay gapo ta addada ijay syudad nga agtrab-trabaho. Mangnamnamaak adumteng tumatlaang ti aldaw nga agimbagak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Crescencia. Ken ka pagayam, Crescencia. Awan permanente dito'y lubong. Isu ano si ti addaan, di mo uyawan wenno tagibas sitan dagiti awanan. Ngamin, saan amat maturog ti Diyos. Parang ayan na, dagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Ngam kitdi, adalat tamat karbangan tayo nga agbalbaliw. Isu ano na itublak ti padam aparswa, di mo katawaan wenno iruruman, taditay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Di ka maawanan iti namnama pagayam ko. Patsak nga agimbag kan tumatlaeng, basta pagtalina edem ti pammatim iti Diyos anamarswa. Alakastan pagayam Crescencia, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Celia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan a Celia. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita kat may papan iti inaunang anak mi iti asawak. Imbes nga agnakam ta bumakbaketan, saan met takarkaro kitdi adumuldulдог. Sipud pa idi, ison tinagbalin asakit ti ulo mi nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Dandani kan agpasngay ani. Nga maging gaita, di pa'y nagpakpakita tinobyom. Nagsina kamin, papa. Anya? Kaya't mo asawan, agpasngay ka abalasan? Ay, kat kapilitan, papa. Ayun ay kan ani. Talaga, asan kang agpampanunot? Ni papa mo. Ala, di mo nungtan ti anak ta, Fredo. At daditan, awanan ti maaramidan tayo. Iso nga awatan tayon ti gasat na. Dahil takot ngamin ti mandikan kasilya. Imbes nga ungtam ti anak ta, saan man? Takon konsinsyem mat ti madi nga aramid na. Saan ko akon konsensyan ti anak ta? Ti kanyak laeng at daditan. Iso nga awan nga ruden maaramidan tayo. No saan ati mga klon iti kinapudno. Nga aganak abalasang ti anak ta. Naawatam, Fredo. Rabiin, nga maging gaita, awan pa'y lang jay anak mo, Celia. Hinawagak itayen. Pawid kanon. Saldino kanumanan ay tinapanan na. Nagpabagyumot idi agsapa. Tapay ka no. Adda kanumat inaplayan na at trabaho. Ay kat nasayat mo ta. Iti kasta. Anday gatang na iti gatas ken daya per ti anak na. Wan nga rod. Sapay naglaing nga gatas ti apo ko ta. Imbes sa makainan namot na tao nga agaw awir tadadakildan. Saan man? Tandaman betin apo anay sublat amaaw awir. Ay kat talaga akas ta. Anya ngay nga rod kat addaditan kunak manen, Fredo. Kayat mo asawan. Agnaid kan ijay bagyo. Kapilitan, mama. Ijay mat nga rod ti ayan ti trabaho. Marigatan akmat ngamin, nominalam nga agawid ak dito'y balay. Kan may sa, isupay ti pamasahe. Sa bagay mo't kit di anak ko. Ay kat igaid mo nga rod ti manggat Saan man ngaminan aday tabulakbol tar aramidam ijay. Wan ka di. Di kay agdanag, tatalagamat nga igaid ko ti agtrabaho. Iso nga ano sa nyo pa'y laang ko mga awiran ti anak ko. Sana bale, tamang ipaw itak adagos iti panggatas kan pang diaper na, apaman nga agsweldoak. Awan parikot iti dayta, anak ko. Awan ti rumbeng apagdanagam. Tada kami kin ni papam ti makaam mo ang mga awir iti anak mo. Ne, sa dino ti papa ng Fredo. Nakasukat ka mat. Agpabagyo kami ita. Asino ti kadwam. Nagiti kakadwak akagawad Anda atendaran mi a seminar. Ay, ita ka din day, chay. Wen. Agawid ka mo lang ka di inton malam. Ay katuwan Alangan man. Awan mo't balay ko iji bagyo apagturugak no bilang. Awagam to ni Ani, tamapan ka ijay dagos na. Ay wanan niya. Awagak to man ngagpaiso inton sumangpet kami ijay. Wen, pambaram tumit laengen amapan alaan ti ipawit na kumaidi kalman. Nag-close ka no ngamin ti pagpawitan na. Iso asaan nan na ipawit ti allowance ti anak na. O sige. Awagak to nga rod ni Ani. Tadumagasak man ngagpaiso iji dagos na. Nakasaritak ti landlady Ani. Andaman mo't kaya man kanindinam na ti dagos mo.
Wan papa. Kat, ay, masikugak. Anya, Masikugak, kunak papa. manan? Ayunay ka na rin. Duha pa'y lang titawan ti anak mo. Ngamita masikog ka manan. Sana bali ata ikasarnak mat ni Ricky, papa. Kat kasanon ti trabaho. Di mo ibaga nga gikat ka manan. Kapilitan papa, tani masikugak matan. Agawid kami laangan kin ni Ricky ijay balay, ta ijay kami nga agnaed. Anya ngay matimakunam iti manugang ta, Fredo. Kasla nasingpet mat. Naanos pa eh. Iso tayo makitkitak ang mga asikaso ka na gitiyobing. Day tamat nga rod tinadlaw ko. Saan laang aday ta? Nagagat pa'y. Wan, nadlaw ko matday ta silya. Sa pala ko mga rod ta saan to nga baliw ti kasta nga ugali na. Bareng Fredo. Nututuusan nagasat ti anak ta. Ta nakatumpong iti lalaki akas kin ni Ricky. Wana, iso abagbagam ni ani. Tama nga no ti kunana kat balasang pailaang. Ibagam, tayo dyan nang dagiti sana nasayaat nga ugali na. Nang rona ti kinabulakbol na. Okay. O sige. Awagan kanto nga rod, apaman ang makasangputak ijay bagyo, Sandro. O sige, bye. Sino ti kinasarita mo ti cellphone mo, ani? Oh, Ricky, itay kakadipay dita. Kasangsangpet ko lang. Sino day jay kunak? Ah? Ay, ikwa, barkada. Agsarak kami inton madam. Kayat mo asawan? Rumwar ka manan? Un ata, dakit nga rod sarakak abarkada. Kanayon mo't lakit di nakastatir aramidam. Imbes nga si kasum na giti ubing. Saan? Taday tamot bulakbul mo ti unaam. Addan asawam. Addan pamilyam. Saan ka nabalasang? Day ta kumamot ti imulam iti panunot mo. Pagrityaran ta ka di maninday to abanang, ha, Ricky? Kasanumot ngamin. Huston! Jakon kayat amang ganpay ti ibagam. Basta rumarak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga agapatamanan, Ricky. Pasensya kayon, mama. Ngamdya kon maanusan tikas diya nga ugali ni ani. Umanay mat siguro ti dua atawan na panagan-anos ko iti den nana. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ricky. Isina kon ti anak yo. Anya? Aglablabos mo't ngaminan. Ad-adomot ng ti oras na ngagbulakbol ngam ti oras na kada kami a pamilya na. Di na pa yan maasikaso na giti ubing. Siyak akanayon ti mga asikaso kada kwada. Bayam ta kasaritak tuman manan ni Ani. Saanan, mama? Saan mo't kadya big deal kanyak na ita? Iso na lang tamo na mo't nga ada trabaho. Ti kayat ko lang kumakat ag tinulong kami. Angam awan mo't. Kasla saan na kami matapagan ano kada giti ubing. Ay, una yun ni Ani. Talagang awansan pagbalbaliwan na day at tao. Da kayo na mismo tinaggapuan na reta, mama. Oh, Ricky. Iso anasay saya at laangan ngagsina kami. At least, amokon at talagang awan katulungak. Napatagmat kanya kon ti inauna nga anak ni Ani. Iso nga awan parikot nga ore agyan iti poder ko. Siya kon ti makaamo amang paadal kadakwada nga agkapsat, mama. Anyaman nga minin ay ti parikot mo, babaita. Apay adi mo pa'y kayat ti agawid. Masursurunak nga rod ijay balay, friend. Iso nga agtambay taman pay. Jak pay kayat ti agawid. Nagapa kayo kadimanan kinilakay mo? Ay katanya pay ngay. Kapilitan nga agapa kami Takanayon nakmet ngamin alakdan iti kayat kong aramidan.
Saan lang aray ta? Naglaing pa'y nga agatap, iso ang masuruna. Ay sus, normal laang dayta iti agasawa. Talaga akasta. Di ka nga min unay agparparabii Numalpas ti trabaho, agawid ka adagos, kasjay. Iti kasta, awan panggapwan na nga agatap ken ka. Ay nati ko namket di, talaga asiloso ni Ricky. Ti kayat na, ijayak laang balay ni. Amangan mat, no ti kayat na, kat sikat ti mga sikaso kadakwada. Kastamat ten kadagiti anak mo. Ti kayat ko asawan, tulungam ang mga sikaso kadagiti ubing. Ay sana mabalin Amo namat nga da trabaho. Amo mat kanya kon raya. Jak kayat ti malaplapdan. No anya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramida. Nasayat mo ta simbangpet ka nani. Wan, narabyanak ta permi ti pila ti bus nga agpalaon yun. Danda ni 2 oras ko anakapila. Holiday ngamin next week. Iso nga agaawid dagiti tao. Oh, apay dagita traveling bag. Akin kukwa ka dagita. Kukwak Anya nga tilinaon dagita at traveling bag. Badumi ka dagiti ubing. Ha? Nakasarita kon na mamaken papa. Nagpakada akmeten karakwada. Aguray ka man, Ricky. Jak maawatan ti bagbagam. Lawlawagam man. Agsinatan. Anya? Nalawag mat siguro tinangag mo. Agsinatan gaputadya kon maanusan ti kasta nga ugalim. Oh, diagsina. Tay talaang aya. Apay, ti kunam lapdan ka pumanaw. Saan? Aramidem ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Jakmat kat dininamnama alapdanak. Ngamin, amuklatan akay kayat mo apumanawak. Iti kasta, nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Adakan ka, no anya ti kayat mo ang panunutan, Ricky. Nasaysaya atin nga agpaiso ti kastoy, takanayon tamatlaeng nga agapa. Wen, isatap no nawayakan, agsinatan ket pumanawakon. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Kas na ko nakitayan, nakasarita kon da mamaken papa. Jakmat ipaidam dagiti ubing, mabalindalat tati umay dito, inaawan klase da. Ket nawaya ka mo tamang sarungkar kadakwada ijibalay, nulakit di takayat mo. Oh, Ani! Long time no see Oh! Wan nga Rod Venus. Naimbaglangan ta nagsabat ta dito yung mall. Nabayagan nga agpaiso tinaudi ang nagkinaan na. Wan nga Rod, nakapinpintas ka ita Sigot mo't, saan ka di? Wan matkit di ang puwera angaw. Talaga napintas ka ita, friend. Sinyalis samet nga adamanan barbaro. Sika talaga, Venus. Amo ka, til-tiliwanak manan. Jayag paiso, friend. New love life? Siguro. Ay nawaw, sana all. Apay, talaga kading awan kayon ka ni Ricky? Ay nabayagan Insublikon kadagiti naganak na. Anya? Kat, dagiti anak yung ay. Adakan ko na. Ngam maminsan, umay damot ijay balay. At least, friends kayo lata, oray nagsina kayon. Ipagpagapumilangan kadagiti ubing. Wan importante dagiti anak yo, friend. Umay kakit di ta mapanta agbirok iti pangananta, ta ijay ta nga ituloy ti agistorya, friend. Ay day ta talaga ti urayat nga ibagang Venus. Anya, masikog manan ni Ani ko nam selya. Ay, Juan Fredo. Ayaw na yan. Asino nga'y manan ti amat sikog na? Tsaka mo. Sandro ka no tinagan na. Ay na, nagalas ka ti kastan nga ugali ti anak mo. Day tamot lagpaspasikugan ti aramidan na. Ay, wan nga ron Talunton ti anak na iti agdudu maalalaki. Sapay puro inauna. Ay, una yan na ya. Naimalalaan na nga tamot Awan mo't kasta iti pamilya may. Ha? Imbis nga isuro na dagiti kakabsat na, taisukat nga rutina una. San mat? Taisumat ti mangisang sangbay iti problema.
Nanak-nakang paikit din nagitad di na. Ay, makapasuron na talaga. Ay, naimbag nga road ta nasisingpet dagiti kakabsat na. Isulaang mat nga agpayso ti kasta. Awagam man, ibagam tagawid diti balay, agraman tinobyo na. Ibagam, takayat ko ida makasarita. Jak magustuhan ti style da dya Sandro Celia. Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan, Fredo. Nakapres-pres ko. Kunambot lan baknang. Ay, wan nga road kasla siga-siga mo. Wan nga raw. No jak la pampanunutan a masikog jay anak ta. Talaga pag sinaak ida. Ay nabay amon. Uray kas jay ti style na. No itong pal na ti anak ta. Di mayatan. Ay kat kapilitan Anya pa'y nga ti maaramidan ta kat masikugmutan niya anay. Agabrod kanumat ni Sandro. Ay kat nasayat iti kasta. Andan to aramatan niya anay inton agana. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay, aga nakaksamatan. Anay ko, Mama! Papa! Itaray da kaya ospital! Aga nakakon! La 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 la. Abay, napananmanan ni anay. Apay asikat imang patpaturog ka ni Lucas. Dasapa anapan ijay ili. Asikasuan na kano dagiti subangpet nga istak ti ukay-ukay alakon na. Ay kahit nasayat met ano kasta. Kung naklakit din no napanmanan nagbulakbol di bagyaw. Bareng ano nagbalbaliwan di anak ta. Nabayag meten asaan ang nagbulakbol. Impamay sana met tirinugyan na negosyo. Ay kahit paliiwam Amangan met norog-rugi lang na ita. Inton mauma agbulakbol tumanayin. Nangrona kat adda ija abroad ni Sandro. Ay naiyat at ayum apo. Sapay la kumatahus to meten, tani. Bumakbakat meten. Urnusan nakit di kuman, tibiyag na. Ay na, mangibabain talaga di anak mo Celia. Ay, Fredo. Kung naklakit din no nagbalbaliwan. Ngam awan matlata. Adaman kanon lalaki akakuykuyob na. Katidakas, pamilyado ti lalaki. Ay, jak amon ti aramidak ijay anak ta, Fredo. Naibagak samot aminin a klase ti pamagbaga. Ngam talagang awan ti dengdengken na. Natangken at talaga ti ulo na. Awanan, na ito lang nansan ti kas nga ugali na. Yakon namnamain, ngagbalbaliw pa niya ani. Ay, Fredo. No sino pa iti inauna, iso pa iti sakit ti ulo. Ay, masuro na ka talaga. Puro parikot ti isang sangbay na. Saan lang arudan ang naggraduar, ta inununa na ti naggargarampingat. Ita, kastoy manan, tinaramid na. Ala, hustunan, Fredo. Di mo unay ti agpungtot. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka. Imbes nga si kasuwan na nagitanak na. Saan mait? Tadamot gaya man sa balingas asikasuwan na. Ay na, mangibabain na talaga. Pilayak santap no agtalnan dito balay. Fredo! Uray kasano ti panang bagbagami ka ni Ani talagang awan dengdenggen na. Da kami paikit di tiguraan na no kasjay adalawan mi ti madi nga aramid na. Bali talon ti apo ko mikinkwa na apasig nga inauna. Kanayon kulat tamet nga ikarkararag asapay lakuma tama ka ameris meten ket idyan nan ti kasjay nga aramid na. Ti idandanag kulaeng amangan no maamuan ti asawa ti lalaki akakuykuyog na ita ti relasyon da ket ikanda iti pagnakman na. Banag asaan kumamet ama pasamak. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Celia.
ken ka pagayam Celia. Panagkuna ket inaramid mon ti partem kas ina ken kas naganak. Kasaritam manen ni Ani, palagipam atunggal desisyon nga aramidan na ket ada konsekwenses na. Saan laeng apara kenkwana no di ket para kadagiti anak na. Ibagam kenkwana ati parikot ket saan a masulbar babaen iti barbaro manen a relasyon. Rumbang nalaeng asangwen na dagiti responsibilidad na. Kang runaan iti amin, respeto iti mismo abagina. Mabalinyo apalagipan ken igiya kadagiti desisyon na. Ngem saan yon apagrebengan wenno responsibilidad pay ti mangilinteg kadagiti biddot na. Adamet pagpatinggaan ti panang suporta dagiti naganak. Nang runa no abuswen da kayo meten. Dimon pagparikutan ti pagkurkurangan wenno pagbidbiddutan ti anak mo. Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita ket igiyayo kadagiti aramidan na. Ket bayan nyo nga iso a mismo ti makaamiris iti biag a pinili na. Alakastan pagayam Celia, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengag. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata da kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengag dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan araysa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no adapan nakabalin na kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan araysa. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya ngem iti agdama ket addaak ditoy Singapore. Nakapagsurat akmet tapnoy nakibinglay iti pakasaritaan ti biag ko, bareng kunak no makaibati met iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Rugyak man nga rutiag salaysay idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Manang Leonor, pangaasip ka di ata tulungan nak. Nikat, aping nga agsangit ka matanading ko. Tsak nga minamuno sa dino ti papanak manang. Mariribo ka na una yan. Apay nga min aya, anya tinapasamak. Apay akil na at ipanagawid mo dito lugar tayo. Nag-aapa kami ka ni Samuel. Kit pinapanaw nak iti pagnanagdan mi. Anya? Ang apay? Anya ti makagapo. Apay ako nam a pinapanaw na kati live-in partner mo. Nakababain ko mga ibaga.
Masapo lamang mo ang manang. Anya nga min ayat ti husto ang makagapo ading ko. Nakagastusak ngamin iti dakkala kwarta iti kumpanya pagtrabaho ak manang. Anya? Dayta ti pudno. Indarum nak ti bus ko. Diyak kayat ti mabalod. Iso nga karigatak tinagpiansa. Kasta unay pungtot ni Samuel. Gaputan nakababain ka no tinaramid ko. Iso pinapanaw nakmaten. Ay, unay kan. Awan ti sabali a pagkamangag. Iso asika tinapanunot ko a pagpatulungan manang. Sige. Agnaad ka pala ang ngaro dito'y balay ading ko. Ay na, agyaman ako na'y manang Leonor. Talaga nakasingsingpat ka. Awan anyaman na ading ko. Iso na lang tano sama. Tani, at dadagiti katugangak dito'y balay mi. Awan manang, awan parikot iti dayta. Tinapatag, ada pag naadak. Anya, agyan dito balay ni Raisa kunam bakit? Wala kay. Tulungan ta ni Raisa takaasimat. Wala nga amumot ang nagaduta yun dito balay. At dala nga rudan datatang kananang apakpakanan ta. Ita, pag naadumpay lang matikabsat mo dito balay. Lakay, saan anasaya at agim imot. Tulungan ta ka din ni Raisa. Kan may sa, awan mo't sabsabali, takabsat kumot ni Raisa. Uray kumamat ano saan anak kaaramid iti basol. Kasanon, no makita na iti pulis, kat mairaman ta pa iti kaso na. Okay ka numatan ti amin, lakay. Nakapagpiansamat ka nun ni Raisa. Kasanon no makaaramid man iti basol, kabayatan ti panagyan na diti balay. Saan mo't siguro, lakay? Patsik adinan aramidan dayta. Mamati ak ang nagbalbaliwan ti kapsat ko. Ambom nga raw. Lakay, amin tayo kat adda karbangan na nga agbaliw. Jak lapat yun na Leonor. No nailasag ng timadi nga aramid na, saan na mabalbaliwan pa'y? Lakay, di mo ko mapagpapadaan ti tattao. Awan mo't dakas na no ikanta iti gundaway ti kapsat ko, tapno agbalbaliw. Awan nga minan sa bali apapanan na, tanatay mga rudan dagiti dadakkel mi. Ken amumot adudwa kami laang agkapsat. Makamu ka. Ngam na bagbagaam na itakabsat mo. Tas saan nga agkamkam mali. Siyak ang mismo ti mga itulod ken kuha na iti pagbaludan no bilang laan. Saan ka madanagan manang? Diyak tunululitan tinaramid ko. Nagbabawi akong dayjay. Nasaya at matngarod ading ko. Ipakitam ang nagbalbaliw kan. Wan manang. Ay wan. Ala akong dagiti murang iyo ta ilabak. Ay na, saanan ading ko. Kano kalkalpas mo lang ang nagdalos dito'y balay. Ita, aglaba ka manan. Nakababain matkan ah. Awan ti rumba nga pagbain ng manang Leonor. Kaya't kalaang matatulungan. Tapno adamat sirbe ti kaaddak dito'y balayo Kita ang tiwalit ko, Leonor. Idulin mo anay bag, tanay, delikado. Ha? Apay mo't adelikado asasawam Nelson. Ang mga numatakawan ta. Amom lang arudan nga dagtatakaw dito balay. Pag atapam ti kabsat ko, kasta ka di? Ay na, sana maliklikan ti agatap. Ta nakaaramid kat nga rod iti basol ti kabsat mo. Adda nga da posibilidad na nga aramidan ng tumanan ti inaramid na ide. Nagbalbaliwan ni Raisa, lakay. Nga ta? Nelson. Sakit daytan, Leonor. No dagita klase ti aramid, narigata na may kat. Lakay. Isang awan kastay aganad. Oh, kita am ti wallet ko kunak manan. Sapay adu ti kwarta alinaon na reta. Kan saan lang ti wallet ko. Aminan, anapapatagabanag dito balay. Amangan kit din mapukaw. Anya? Di mo ikoy-koyo di grocery ti kapsat mo, ha? Amangan no takawon na ti koleksyon ni Jay. Anya ka ka di, Nelson. Di mo kumamot. Ay! Di mo isakit ti kapsat mo. Tagdadata mo ta nakabasol. Doble pa naganad ti aramidam. Sana ka po takabsat mo kat mamatpati ka mo tan iti ibagbaga na nagbalbaliwan.
Ni Manong Nelson ti adda iti kusina. Madlawa sipsiputan nak. Ay, una yan ti bayaw ko. Talagan sa adi na kaya't ti kaadak dito'y balay ta. Kasla bambantayan na dagiti garaw ko. Iti na minsan, nasiputak abilbilangan na ti kwarta na iti wallet na. Santo kumita kanya. Diyak muna niya ti kayat na pagparangan. Ituloy ko man langan ti aglaba. Baybay aklatan. No pakaragsakan na ti mangsipot kanya. Di iso ti aramidan na. Basta siyak. Awan madi nga aramida. Gumatagak man iti bagas barawk. Mano akilaw na na. 5 akilaw. Tay man nalo ng abagas ti itad mau nakaw. Ay, wala na na. Iso na lang, ta medyo nangina. Ay, sana balin anangina baraw. Basta nalo nang. Oh, sige nga ron na na. Mano akilo ka din ti kunayo nga alain nyo? Ikanak iti 5 akilaw baraw. Oh, sige. Mabit lang, ta mga laaki dya unag na na. Ah, nay. Apay nga iti unag paylaan. Apay, saan aya mabalin adituyen ayan tinaka-display? Ay, kwa, na. Pang-display lang ngamin na kita. Di kay ka di madanagan, tay sumot lang ti alaak idya unag. Parehas mat lang iti naka-display di tiruar. Sige, agawaam nga raw baraw. Wala na, mapit lang. Iti tinaglakwak itangal daw bakit? Inkanto man ket di ibang ko? Ni, ado mo tinaglakwam lakay. Ay, siyempre Apay ano siyak ti agbantay ije pesto. Awan kasta kadakkel ti collection ko. Ay, kapoy ka nga aglako bakit? Ang mga no di mo amo ti agayab iti customer. No siya kakit, ay ayabak amin na lumabas. Naira na lang siguro nga ado ti gimatang. Iso adakkel mo tinaglakwam. Depende ti diskarte ko nakmanan bakit. Wala, idulin mo kit din tayo ta kwarta. Agurnong tang agurnong. Agpabak ng taman kit di. Naimbag nga oras mau baraw. Kastamat ka na kayo na. Anya ka diti maipay ko ka na kayo? Kwa baraw. Gimata nga idi na minsan nga aldaw dito iti bagas. Kunam analok nang agam nagtangkan matintad mau. Sapay nagngina. Anya? Ay, amangan mo itnusan na dito itinagatangan niyo, nana. Dito'y nga raw baraw. Kansi ka mismo tinaglakaw. Ay. Saan ko nga ugali ti agsaor, nana? Si ka nga raw tigim matagak baraw. Saan nga rin siya? Apay ayang ay pilit siya. Saan ko nga ugali ti agsaor kunakmanan? Ala, kumano kayo dito? Makadisturbo kayo kadag iti gumatang. Sa dino ti papanam ading ko, nakasukat ka mat. Mapanak man mangipasa iti resume manang. Bareng makastrekak matan iti trabaho. Anya trabaho nga itap aplaya, mading ko. Kasya iti may sa amol manang. Kasta ya. Wen manang. Sapay ko mga ron ta makastrekak kon. Iti kasta, makatulong akmat kada kayo kan ni Manong Nelson. Ay na, di mon panunutan day ta ading ko. Mababainak ngaminan kada kayo manang. Jakmat kayat ngag nanayon latan apapakpakanak kada kayo. Ay na, no siyak laang amay sa. Awan mo't kat parikot ading ko. Pasensya amlat ako man ni Manong mo Nelson. Tano maminsan, tila maibagbagana. Makapasair ti panagsasauna no kwa. Awan kanyak dayjay manang. Maawatak mat. Ken maysa. Pudnumat ang makipagnanaudak lang dito'y balayo. Pasensya ka na talagawan. Sapay ko mataw awatem latan di asawa. Wan ka di manang. Awan parikot iti dayta. Anay ko.
Nagsakit ti ulo. Ni apay nanang, agoy kayo matan. Ay, wan nga ro anak ko. Kasta unay sakit ti ulo. Aguri ko raksa. Nandapadapan kayo man. Oh. Nabara kayo ngagpaiso Ay, di siguro pa nakarbis ko hindi kalman. Mabiit na ang tamanga laak iti tumarin nyo. Apay, agan ano ni nanang, bakit? Agurigor ni nanang lakay. Ay, adan tumot ngamin malas dito balay. Isong agsakitan ni nanang. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam Nelson. Pudno mo ti bagbaga. No, apay mo't ngamin nanang paspasang bay kay ti malas dito balay. Suron kon. Nay, sa dino itayon tinangikak iti pitakak. Awan mo't dito yun. Dito'y laang mo't tinangikabilak. Ay naglukon. Awan mo't tan. Apay, itay pa di kay makaid na dita. Apay, ay ti birbirokan nyo nanang. Kuha anak ko. Berbero kak nga ron ti pitakak. Dito'y laang mo't tinangitiswak. Ang awan mo't tan. Ay sos, kunak mo't ngamin ka na kayo, asan at tila pangidis-diswan nyo. Nang runak at adasimang pa'y ngagtatakaw dito balay. Ha? Ang mga nudakkel pa'y agatad ti karga na rin dyan. Ay sos, awanan napukawin. Ha? Ay ikwa, saan mo't kiti anak ko? Barbarya laang ti karga day chay. Iso na laang taday jay titulbag ti aparador ko. Dahito'y kaditi pitaka, berbero kanyo, nana. Ha? Ay won balasang ko. Day nga agpaiso. Sa dino tinangalaam. Nakitak ijay banyo, nana. Ay won, malagip kon. Indisok itay itirabaw ti washing machine, idi na panak mismo. Imbag ko naman, tawan kwarta alinaon na itapitaka. Tano adda, ang mga nusaanan ang naisubli, nanang. Ha? Pag ko naamot ngay, asaan amay subli. Kat dat-datayo laang mati adda dito ibalay. Dahita nga rudket. Dat-datayo lang nga ruden. Nga mapukawan tayo pa'y laang. Dahita, tinakaskas daaw, nanang. Jay bayak ngay, uncle. Barya asasawa mo't. Kat nintad kon. Awan pa'y mat, uncle. Awan pa'y tiintad yo. 5 gasot ti kwartam. Sana ya? Intad kon ti bariyam a 150. Ta 350 kat ngarod amin ti balor ti ginatang mo. Ala, 1,000 ti kwartak, uncle. Ay, di nakman lukon si Kang Obeng. Ulawon nakit din. Saan kayo aluklukon, uncle? Pudno ti bagbagak. 1,000 ti kwartak. Kan awan pa'y tiintad yo asuklik. Di nakulawan ko rakmanan. Ala, pumanaw kan. Tani, ado ti customer ko. Basta intad kon ti bariyam. No kasta, pumanaw kan dito balay, ading ko. Wen manang, kasta ngamin ti kayat ni Edward. Agawid kami kanon ije lugar da. Iti kasta, makapagkalaysa kami maten. Ay katsi ka ang arod, ading ko. Sapay ko mga rod ta mataginayon matan ti kinaragsak yo kin ni Edward. Saan akas lakin ni Samuel? Basit lang ang abidot mo kat sininaan na kan. Ay, wen nga rod Imbaglangan, tas saan kami ang nadaan iti anak. Angam, anya kay nga rod. Talaga siguro asan ada kami ti para iti tunggal may sa ni Samuel. Sa bagay matkit di ay kat umay kayon tulat tagpaspasyar dito'y balay no at dawayayo. Wen manang Leonor, kat agyaman ak iti kinaanos ken kinasingpat mo kanyak. Kabayatan ti panagyan ko dito'y balayo. Awan anyaman na, ading ko. Namnamaam ti panagpasyar minto ka ni Edward, manang Leonor. Nasayat mo, tapi manaw gaya man ti malas dito balay. Ay, unay ka, Nelson. Awan lang arudan yay tao dito'y balay. Ngamkas tapay lang ang ti panagsasaong kan kwa na. Katak pa sumat. Isuti ng isang bay ti malas dito balay. Agasa man ti kwarta ti kumpanya, ginastos na. Ala, Huston,
Awanan ti kabsat ko dito'y balay. Iso apang nga asim ta sardengam kumamatan. Oho. Ti kunam ket di. Isakit mo ti kapsat mo. Agdadata lang arudan nga iso tinakabasol ngam isakit mo pailaan. Makarengreng kan, Nelson. Kas kalatay agitlog nga upang aputak-aputak. Limalakyan ka pa'y matngarod. Ay, di ta ka man lang. Nene, kat di nakpanawan dito ya. Agsubli ka dito eh. Leonor! Leonor! Laimbang nga oras mo, Barok. Kastamat ka na kayo, Rata. Anya ti may paiko ka na kayo? Orang tinsuklim itay kanyak. Ne, anya sukli tidakta kamatin nyo, Tata? Kat no saan kayong matagimat gatang kanyak? Gimata nga kitay, Barok. Na ito'y manti ginatang ko. 2 kilo abakas, asukar, mantika, ken kape. Sa karibaw di kwartak, kunam itay at 280 amen ti balor na gitaw. So 720 pa'y kumatisuklaik. Ang indibilangag tinted mo kabayatan ti panagnak. 220 laang mait. Kurang iti 500 ti insuklim kanyak baraw. Ay! Di nakman pagkakabawan si kaalakay. Jak ugali, ti mangloko iti para katao. Iso apumanaw kan dito'y no di mo kayat ang mga yabak iti polis. Anya, ang barok. Nuko na ka pumanaw kan! Ni, apay nga eh. Di mo laging bagan ti uyak mo na kay. Nabayagan day taan. Aging bagak tulat tabakas. Apay no kuyugan kalaangan ama pa nagpa-check up. Saanan bakit? Agpaparehas tuman mo't lang nga nagiti agas nga resita da. Aging bagak tulat ta ka di. Ang sabalin ti itsuram lakay. Aging bagak tumat lang kunak lang arudan. Sayang lang ti kwarta mapanagpatsikap. Unangam ay na. Nagunog ti uyak mo lakay. Daran samot ng tinsarwam, Nelson. Wan nga ron. Bakit? Malin samat nga paisuday to yun. Tinasayaan, mapantalangan iti doktor. Kasano da ito yan, Nelson? At nakanumat lang cancer mo. Wan nga ron. Diyak pa'y kayat ti matay. Ay, katang kararang ka na kay. At naasi ti Diyos. Amo ka di nakabaybayan. Dos-dosan nakasaabot din ti Diyos. Agapay ti panagsasaor ko. Kinapuno na nagsasaor ako ti grocery. Nangarulay ti pagtagilakwan tayo ti bagas. Ano, ti kinuskusit ko, bakit? Ano, pangasim baka sulungan na ko mga karara. Tapnoy kanak pa iti Diyos. Iti guntaway ko magbaliw. Kaya't ko pa iti agimbag, bakit? Kumusta kayon, Manang Leonor? Ha? Raisa, ading ko. Siyak nga rod, Manang. Ay na, dandan ni di kan nailasin ha. Kas kamoy lang aminan doon niya iti kas na alangham. Anya? Ni Manang mat, manula ang abulan at dita nagkita, di na kun malasin. Pudno ti ibagbagak ading ko. Nagdakkel ti nagbaliwam. Limok magka, ng bagbagay mo. Ad-ada pimintas ka. Imbag man ta nakapasyar ka, ading ko. Wan Manang, asidag ngamin dito iti nakiseminaran ni Edward. Iso si Muro takmatan Kasta aya, ading ko. Wan Manang, kat kumusta kayon? Ni Manong Nelson ngay, sa dino ti ayan na. Ay, dayjay. Aday ti silat mi.
Masakit ni manong mo ang Nelson, ading ko. Anya? Ne, kaano ba'y manang? Anya ti sakit na? Ay na, agdudo maasakit ti kimpet kan kuha na ading ko. Complicated. Iso at akalan ti kimutungan na. Umay ka mapantay iti ayan na. Agyamalak, ititulong mo, Raisa, ating ko. Mabainak ko maamangawat iti daytoy. Talaga kami nakasapuran mi ti kwarta. Nangarunak at nagngingina na iti agas ko. Awan anyaman na manong. Agpaimbag kayo kitdi. Pakawanan na ko ma. No pinagsasawan ka iti agkakadakis. Ngamantikin na po na. Siya gayam ti maliti aramid na. Nagpagpababayak ita. Manong Nelson. Imbagbagak, amalas ka. Gaputan na kaaramid ka iti anomalya. Ngam nakarkaro pa iti naramid ko ngam sika. Nagbalatag amin kanya, nagitimbag-bagakan ka. Isasapay ko mata mapakawan na ibag, Raisa. Ay na, lipata mong dayta, Manong Nelson. Nabayagan ang napakawan kayo. Tikat di pa naging bagyo ti panunutan nyo. Ipas nagyo ti agkararag. Tapno silpon pa'y ti Diyos ti pa nagbiagyo. Huwag nga rod kumaaning ko. Kaya't ko pa iti ang biyag. Iti kasta, masulnitag ti ado anak kuranga kiti padak at tao. Dakkel ti asi ti Diyos, Manong Nelson. Amok kan mamatiak apakawanan na dagiti nakabasol kan kuana. Iso adi ka kumamapukawan itinamnama. Kasta ti ugali ti kakaiso na abayaw ko. Tinagtagibas sitnak idi, inoy uyaw nak, ngam nakarkaro pa'y gayam ti madi nga aramid na. Banag nga ikarkaro na aging gaita. Kaasi ti Diyos, nakaabrudak met, kat makunak anapintas ti trabahok ita dito'y balasiw taaw. Kas panang subalit ko iti kinasaya at ti kapsat ko, binulan amang tedak iti igatang na iti agas ti asawa na. Nabati met ti ta Pilipinas ti asawa ken ti dua nga anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Raisa. Ken ka pagayam, Raisa. Numaminsan talaga nga ado dagiti nalaing nga agdalaw. Dalawan dati kamali wenno biddot ti padada a tao ngem di damet dalawan ti mismo abagida. No apay met ngamin nga adda dagiti kasta a klase ti tattao. Imbes a tulungan da ka amang ilintag iti nagbitutam, saan met ta nakarkarukit din nga uyawan da ka. Tagayam nakarkaro pay ti bulok nga ilemlemeng da. Kunada nga rudan ti tao a mairoroman, Diyos ti manarakan. Alakastan pagayam, Raisa, kat pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag,